Jotono sari kaham poilano khorok bamui tiprasa takuk te bukuk songno borom ya fargo tei dofano hamjak naisa rokno khorok ni salute tini sak bai tang ang TPF ni choba tei na hormung rokno belai ke bkha nangai borom ganang jek sini khasuksa Madam PK Jamateni banner tolawo khorok bomna gosin tei lukurok ni thani saklaimung tini hamya hanai khibija kholongthai abono wngfaikha tei kaisa nok busu tei bo kok bai sake sin tiprasa rok busi mansina phaidi tini ang kaisa ni rokno rengthokma eba example bai sikaro nai romdi politics bu kaisa institution hanai a institution no nung ang yapri riya sakang bahai ning saiman nai aro kaham de frungmung rowui tong lectural principle rok ha gate ni phatar tongwei khorang sotoni ta sirik di abo institution hamya hi poila nung habai serengra di abon yagulo nung sokat mannai ani kok haisi ari rokni bisinge tongwei ne bebak serengra di tei be saiman nai tini nung hapung tankha nke a hano ke aro de rungui tong namba nono logoro nai ni ne bukuk jike samung su gedeba bangra bai bali man ya fan rok bai ruzuwei ni tanjak tanmani hano ruzuwei ayang narui khibi man khamung ble dear buwagra his highness has said been never order you to step with night behind the TPF as for law and class to set fire into ashes who and whom become homeless also your own brother and sister a atmosphere hamya rok ari rok ni oronisi abono tasring di बुवाग्रा पहले भी बोल चुका था कोई किसी के ऊपर रायता फैलाना मत हड़ताल मत किया करो नुकसान किसका होगा बुवाग्रा का The more you set the fire will extinguish jesik jora ni rok sag ni takuno chopro nai dam rok nai asakti jora ne narone buwagra aba chini buwagra hinjak nai ni mokol muktui thagyang nai teibo koida musugoi edisa pang tongnai arong rok no please don't doctrinate hatred discrimination beyond the law between the two brothers and also between the two parties hambai